Ladies and gentlemen, we have a caller on the line right now. Dynems, Lagi po kayo kabati. Batian mo ko? Ara na? Batian mo na ko. Okay na. Batian mo na ko. Tama? Dynems. Batian mo ko? Oo. Kung batian mo kabe, Ati batian niya na ko. Nakalbaan ko. Hindi magkalba. Ati batian niya nagbang ko. Oh! Inablang nga ang mo na nang gakurog-kurog bagid gaturong imo mata blang nga gakurog-kurog. Kabe. Aning dang gakurog-kurog biglang gaturong mata mo blang dasiga na kay masugod ta. Kabe. Number 1. Kabe ba? Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa utwas? Talk to Papa Dynems. What's your problem? Ano to? Share mo. Sige, kaya ang may ko bala Papa Prince na pakaisa. Inang wala gid sa wala gid sa nobyo tapos nang inang minaluyagan sa tapos once na may mahimo ang laki nga sala nga hindi iya magustuhan kakadula dayon ang luyag ya kuno. So hindi yan mo ang advice ko na sa iya. okay. So hindi mo problema yan sa pakisa mo bale. Oo. Itugpo-tugpo mong pakisa mo. Ibugaw mo. Oo. Di ba kinang lan balaan ko daw. Sa ibi magulo na damo na manok. Di ba? Damo na manok. Di ba la? Kung magbulang ka, okay, gadala ka na sang isa pagin ka manok. Gadala ka sang isa ka manok nga daw moral support nga amon ang ginapatosek mo. Balaan na sang amon nga angkor da ang hard-hitting commentary angkor sang ratsada sa radyo kasi super kapuso Jonathan nilang garin. Live ibutang ko rin sa Facebook, sa YouTube ta sir. Alas 8:30 hasta alas 10 sa DYSI Super Radio 373 ini ang balita. I-feature ko na sa suli sa vlog ko si Super Jonathan Hilyangarin Ratsada sa radyo. I-feature ko na, relax lang kamo. Ha? Amo nang hard-hitting commentary ang ko naman. Kis ikaw nga mas may edad iha. Ikaw man ang hatag sa iyang advice. Mas namin na nga gakanto sa imo. Pero kung magatag ka sang advice, siguraduhon mo nga based man sa imong experience. Ha? Like for example, di ba sa bulang kabalo na si Kagawad Jubin Custodio. Kabalo na sa di ba gadala ka sang manok pagin nga ipatosek mo no? Sa manok ipatosek mo na moral support na ti paano mo mabalaan kung may mango sa bulangan. Abot. Kung madala sa sang imbes nga manok, kung dalon niya sa bulangan, pato. Paano mo mabalaan kung may mas mango pagid sa mango sa bulangan? Madala sa pating, Papa Prince. Hindi. Kung balaan mo kung may mas mango pagid sa mango sa bulangan, kung mapusta sa sapato. Pero paano mo mabalaan? Mail na lang na. So, what I'm trying to say is that you encourage, balan mo, kung ang pangitao niya sa isa ka lalaki, ang ginatawag nga perfection, wala sang isa ka lalaki nga perfecto. Labi na gid sa mga gapangaluyag. Ha? Pero nami na nga wala iya ginanubo ang iya nga standard sa lalaki. Pila edad sang imo nga nablos na? Mga na sa Papa Prince, mga 28. Oo. Sige lang kung daw ba si nakatadhana man sa iyang manginlaon, di ba man nakaso? Hindi pa man siguro Papa Prince naon Oo, gani. Pero namin kung nakatadhana na sa iya, wala man na sang problema. Ha? Oo, gani. No, let's not discriminate
wag tayong mag-single shaming. Kasi, siling ko gani, liwaton ko iha, Dynems, no? Hindi po silingon kay may nubyo ka, malipayon ka sa inyo relasyon. Di ba la? Hindi po silingon kay may partner ka, malipayon ka. Ha? Hindi man po silingon kay laon ka, sad ka. Hindi. Kisagani, sila pa ini nga mga laon ang malipayon sa kabuhi. Kay man nga, walang ka-stress-stress ang kanilang buhay. Wala sila sang ginaugtasan nga lalaki. Wala sila sang ginagastusan. Ang tsimpo nila, ilalanggid. Gets mo? Insakto ko, hindi? Sakto, Amo ginapapapren. gani. So, Gani, papapren siya, hambal sa kanya, mamana malang kung palahubog, hindi na lang. correct. Amo na kisagani daw na realisar ko man Dynems. Nga daw naisa na lang gid guro ining mga naisa na lang guro ni ining mga may love life nga gaugtas bla. Ay nang may mga nobyo, may mga live-in pero gaugtas sila sa partner nila. Kisagani naisa na lang guro nila sila sa laon mo nga aman. Kay man ang laon ga-enjoy sila ya. Sang ila nga kabuhi, ang iba niya kita nyo kisa notice nyo, ha? Ang laon manayanaya ang iya nga guya. Wala sang kurinot, wala sang stress. Pero ang may nobyo, ang may live-in partner, ay nako, tsura ya losyang. Lapyo, lingin. So both silingon, what I'm trying to say, hindi mo pag i-compare ang imong nga kaugalingon sa kung kay sinoda, laon ka man o kung may love life ka man, because life is not a competition. Tandaan nyo na, mga kapuso, ha? Life is not a competition. Life is a journey. May ara na siya ang kabuhi nga iya, hindi pagilabti ang iya kabuhi. Kay enjoy siya iya. Kung kaka-stress man sa iya nga kabuhi, wala ta nga mamangkot sa imo mga advice. So in your case, you tell your hinablo, sambalan mo sa it's okay nga wala iya ginanubo ang iya nga standard sa lalaki. Kung may lalaki nga gapangaluyag sa iya tapos wala niya nagustuhan sa batasan man da kung sa inano da kag turn down niya dayon, ginabasted niya dayon, it's okay. But silingon, taas ang iyang standard. Pero, wala sang lalaki nga perfect. Basic bla, solihib lamang, wala sang lalaki. If you're looking for a perfect guy, no. Mamuna kisa delikado kung pangita ta sang lalaki nga perfecto, abita makita ta Prince Charming, gali kay Prince Harming na. Gets nyo tao. Ang Prince Charming, amo na ang pamatsyag nyo, ay, siya naging but-but, guwapo, nami batasan. Tapos, ang kamo na, nangin Prince Harming na. Magambal ka nga Harming, inablang abusado, mapanakit, etc. etc. So, wala sang dapat problemahon ang imong hinablos. Kapamati sa subong, wala? Ari, sa papapren sa balay ka pamati. Paistorya ako sa iyo, dali lang. Ay, sorry. Sige na, hindi mo. Sige. Ay, sorry. Sa karating. Sige. Hello, Teng. Sige lang, storya lang ko bla. Hello, Teng. Papa Friend. Hello, Papa Friend. Okay ka lang, ha? Kapamati ka to sa akong advice. Oo. Wala sang problema, ha? Huwag magmadali. It's okay. Kung may ara ka nga lalaki nga daw kapangaluyag sa imo tapos hindi mo type, that's good. Kung ginabasted mo dayon, it's okay, ha? Yan, eksakto man wala mo ko gadali But silingon, may standard ka imo nga ginasunod. Kung maglaon ka man sa ulihi, tandaan mo, in kaso por kaso nga wala ka sa magustuhan, amo mo to, tandaan mo nga hindi bot silingon, kay laon ka hindi ka na malipayon. Hindi man bot silingon, kay may love life sila ya, ikaw wala. Hindi man bot silingon kay may love life sila, malipayon sila sa ila relasyon. Tandaan mo na, ha? Life is a journey, not a competition. Okay? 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 Okay, Ikaw be, Nakuya sa Papa Friend. Okay lang atis na Australiana. Okay na tayo? Solved na? Sige, thank you, Papa Friend. Okay. Muna tiradada siling ko gani. Isa na naman katinuga ang ginbuligan ta. Gusto niya lang may istorya. Mga kapuso, mga kabarangay. Once again, stop comparing yourself to others. Stop comparing yourself to others. Because life is a journey, not
a competition. Late at night. What is Tandaan nyo na. Basi wa siya plano mamana. Basi ang gusto niya lang niya suli, makabata pa rin her. Damo, takto-punto yan. Basi, mamana mo lang ko ako niya kag magsagad ko inugtas da. Ngita na lang ko sang sperm donor. Nakita ko foreigner ang gwapo. Gwapo nga rasa. Palahi na lang ko. Para gwapo. know the boy? Teka mo, be. Amo na lang liwat pamangkot ko guro, no? Kahit lain-lain man ang mga colors, no? Amo na lang naguro pamangkot ko sa inyo. Kung ikaw tagaan tsansa nga magparasa, hindi raspa, rasa. Wala ka plano nga mga asawa. Wala ka plano nga mamana. Wala ka plano nga mamana. Gusto mo single ka lang. Sige be. Ano nga rasa ang gusto mo sa ulihi? Para kung kabata ka, gwapo. Ano nga rasa ang gwapo? German? May friend ko nga German ang iyang bata, malitimbang na OFW na sa so yun naman na pag gwapa bata yan mo, blue eyes mo. Korean? Opa? French? Text me right now, 0998385642. If given a chance, anong nga rasa ang gusto mo? Text na, mayong agagin. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the